Kwv tij phooj ywg, tam sim no ib tug kauv pam pem no ces yog tias tus hlob Xeem no Hmoob Vaj, xeem Vaj no nyob pem Kos Maj no, nyob lub zos Pav Hej no. Ho tus qhov no ces tias Npawg Pov no, xeem Vwj nyob tim Kos Tooj, nyob lub zos Kaum Nywj no. Yav kawm tom Thaiv Nguej no, yav qaug kawg li. Tam sim no ces lub phiab no dauv vias no ces yog npaj rau yawg tias ntuav los tias za xam fawm no, peb lus tias lus cov tsib. Koj yog tias ob tug no ces yog ob tug haus them cawv kawg li, haus them cawv kawg nws thiaj li cia los pw ua ntej no thiab. Peb tsis ua cas, peb kwv tij Hmoob ces peb yeej sib hlub kawg li. Rau peb haus rau lub xov ntawm lub xov no xov nuiv no. Xov nuiv, xov nuiv.